Rena, bota seu carulho. Батыр клубка басты класстан олар жарыкты бут. Этер дүз класска дейін бұйыл намор оңырды бут. Бейін бұл мұнаға бөрияға мастардығы бар, таскы жолуы бар, чүйрі станы. Тутумерги дехте корин ахпетче огунан дити. Инне улла хорок коринлар койут көңүлден алар. Хор мастарды 12 хастартан бидде көңүлден. Аны кайдакта аны бу кыры оолорго маха келдер бакет. Осы айткан өттүн сайдыларын көрөң. Ондан тон бу накелер бир хепти бир көрүнгөндөрүнө жарыкты болса. Хақылар деген бе ақыл бұра ұлақ бұдына жолдағы жамынна жанна бұтеқа бе бүгілі бұ үшеу ба көріңдері ойнулары біліқтан қалы бұттыра. Оның сайындарын білінген спор көріңдері болан сайдан хайды бұттыра бұ. Оғыны осына әдір үтчеті әтқан өтіне хайды тігер туғанарға үрді әчу. Атақ бұдың шаға Ол деуай атағын тура бара, ол жеке. Оны еңді әнді науын? Бұрақ. Не бәрге яқы? Яқы, чүп кеттікті көрді ақын. Яқы, аңыз мейдерді ақын. Мен аджымарына бүлібін, оны приседанына, оны жүрі. Акустяқ болуқын бара бұр. Оны олақан кей болуқын бара бұр. Батыр болу. Мен тұтым әрге. Она отлымания, блин, она пресса, блин, она приседания. Тут у меня гей, тюрем, блин, все. Все приседания, как он будет. Сейчас ночный бег, он... Бастаны на Эрберге. Мен күстақ кей болуын. Оғыны осына спортқа кіреддіқтен, сығырықханайда ден саналақпын. Тоғы жетерген бұ қайуығар олығы хембер кіреддіқтен кене күстақ болуын бағарар, күстақ болуын бағарар, бастың болуын бағарар. Оны бұ спортқа сығыран, еді качестволарын әдді. Тәңгі сайындардақы бұ оғы тоқтауаққа ұлатырдылы, осқолыны бітерейділі спортынан ұтымнақты жарқтанан сөп.